Egento nkeri giachire igaa gekogera mogwaka chinkobi, ogwaka otamanyeti nki ogwakera, lakini tomanyeti, tomanyeti gose nekeene, tomanyeti gose noborimo. Ebinto mbire biachire ogokwana egere mwake chinkobi. Omwanasiasa ochorire buna inche namba eyemo erekodi ntari keri goteba nki nakorire naende nki ngochi gokora. Toigwanana igo. Lakini matuko aya espeech yaborire, egere ndigi chinkobi, ngote nantebere ng'aki, maete abagusii bono tobwatane amo, eh, tobo totebe Matiang'i abe president. Eh, amatuko aya nabo tore igo. Omonto gakobori ka onde bwensi ochorire, gochi omaete aye nokwana aye otachoriri, tobwati bobe. Gose abanto baminto gaki. Lakini oria ochorire egento atagete gota ikwansa nkeri iga, epaara eye nayerosiri, esukuru eye nayerosiri, Kenyoro gete ninche ngokonya, lakini matuko aya gento eki nkeri gokwanwa. Matuko aya bamanyire egento mogwakera chinkobi, ee, mwamanyire. Lakini ganya akamotienyi, akamotienyi tu akamo, akamo naende espeech eyio naende nechie onchoke, ganya inwe morore, inche ninche inde iga aria, nindoche, ganya aye, ganya aye. Omanyete abanto baria bare omanyete osoro, noche oabuswe, ng'a bono okore gose na ng'aki, bono ntete ndakoboria, inche ninche echief whip ya Kenya. Narure korwa namba eyemo nkoragera ande bono iga. Abanto bande amo otebe mwaregete, inche ninche nkoragera. Naki ogontebia ntige korarigwa ase nkoragera ng'iche ntwareke naye baminto gake. Nenyarekane baminto gake. No, totebanie ekeene, ere buya gose ere bobe. You know, bono iga ninde mokonyara gontebia ng'a omaete beka gento gete igaa, beka ge, ng'ai otaete nkerusie, ekiagera ninche, inche bono nko, inche bono nko, inche naregete eround eria twagaakirwe, aye areka bono iga onye gokwareka. Bono iga, inche naregete, tiakonya gontebia amang'ana amambi, ntebie aya bono, aya bono, tata, enarure Nairobi. Nagenda Elidoreti, naonchoka nagenda Homa Bay, namanyire gocha iga nekebarabara, ontebie ondusie iga abwo inche kwareka, yaya ntige. Aye kwana aye ago. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Nyakorere nyabigena gocha gocha ikoba. Econtract oakanirwe chibesa ochakire komobilise ase eground ki'erami. Riosiri nyabigena naye korire, nyabigena ikoba naye korire, etago ekona geteni nyamaiya ngochaka ere, mochengo ayora suguta ngochaka ere, aye ogontebia ng'a karuga abwe ase ebinto bigochaka ninchwe oche kwareka ng'oo. Ee ngokora binto ebio inche.